Kero twarure nsema ya North Mugirango tokanda Kitutu Chache North abwase siasa chiene getigwe ase birero byokomaini mwaka Barnabas Owocha ase chinsemo chia marani abwase mojumbe Kitutu Chache North amochetigwe naboigo omoske Dr. Fredo Kengo Matiang'i wakirwa ekoko weche koligia oborai bekerogo kyoborai bwensige wechika omwaka o 2027. Siasa nigo ya bwatetense ensemo ya marani Kitutu Chache North igoro yubora ibora sense yunaboigo serikali NNM. Kulingana na bakwani ao nigo baragete oborai bumujumbe borogongoro nabande bakamwakira ekoko umoske Dr. Fredo Kengo Matiang'i asekero kyuborai bwense mwaka o 2027. Aigabo Kitutu Chache North nimanyete ng'abantu baroromba bwata maiso no bongo borobo ikiranu na igura abantu bakona gwake gekuba iyo ntete gotebanga kieye tari nga kitoko korero bugambie echeche abantu boka baqualified barara bo Kitutu Chache North asobo chumbe bwarore kyando cha mbotutukaine igakoro kwa mweshimi wa Mengo no mweshimi wondo okoro kutemsi omuocha asinge ncho ya mangana ayo lituko lyara ntete goteba ng'akara tukuna kurwana butambe etoko chitwasali ebintu byasaleka esenge ncho mugaka bana basiaraire omosike James omuocha igona ateba ng'angotige ambition yane mubwatesie abo mujumbo Kitutu Chache North arete direction tonyore stoko genda gocha ebyasara ebyo kona kubekugo monta ngena chitali senkoragera naore ebyasara bigo ikabisire ntunto ire timonta chikorageregera abantu bande bakumia tigatomanye ng'onye ureke gancha nerora se president yere agenda akanie president ng'abantu mbo baigwete ense babekoreta gentoki ere abande nigo bayemonchetie serikali enene ase ogotaigwa amagani y'Abakenya anene buna bono amasomo y'abana b'Abakenya omugero kurukwa mbadi agachorubune expert yakabekwa finance atolendere chibese tokaite ngachibese ngotolendera abana baito bayegwe ntoka nga capitation from 22,000 ochire Marieta na abuga Vincent onko represent abantu ba bugusero koru Kitutu Chache South anta geteko irali bageliga mbaga nelia maya abantu baito bonsi ba marani oseba Kitutu Chache North ekere na korego ntebe nga setwe ikere waja tuombeane mema ne ekere tuasaberanira maya tusabira abana baito the Genesis na ande to inyorenge direction toroche unense ito ya Kenya teri direction yerengia ayaniga kwanetwe ase birero byokomoenia omugaka Barnabas Owocha oyore ise Geoffrey Owocha oyore omugachi monene Ogusi mwalimu reporter Getembe Television Network Kitutu Chache North Enoch.